South Sudan. Ɛŋu naŋ kɛ kɔr South Sudan kä kɛ buny. Nya ciök ciök kua̱r mal puɔth ji̱. Niɛn tɛk gat wä rɛbɛ. Nyi tëë ruac mi gɔaa mi ci kɔn ben ji̱ cäŋ ɛ kä wut ɛ cual rɛy nya kɛɛr ɛnɛ. Cu yi ruac nyi lɛl ruac nya kɛɛr lat cu yi lat wä män ci nɛy da̱ŋ ni kɔn ɛ nɛr ɛ kɛ ciötdu. Ruac nya kɛɛr. Cä ruac mi gɔaa lɔ̱ŋ cä nhɔk kä gatdä ni yäär. Ɛ ɣöö lar jɛn ɣöö kɔn i̱ ti cual i̱ Gaa-jaak community. Ti te kä Mɛrkɛ mɛnɛ mɛ go̱o̱r inyuur kä kɔn. Kä ni ti cual i̱ Ciɛrɛŋ cän kɛ dee bɛl nhial tɛl ɔdɛ lɔ̱ŋ kɛ thuk duël mi cual i̱ thuk duël Ciɛrɛŋ. Lar jɛ tɛl luaac gaat kɛn kä yɛn Nyabur jiökdä. Ɛ wän ni kä baba ni kɔn, ɛ wän ni kä mama ni kɔn. Ɛ jɛn pek i̱ wut da̱a̱n rɛy nɛɛni kɛ ca yɛ nɛn ɛ Nuäär kä ŋuan. Kä ca yɛ nɛn ɛ gaat ki̱n in kɔ̱kiɛn. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n wut mɛ ci Kuoth ɛ cak ɣöö jɛn ti kɛn ɛ lia̱a̱. Ɛ jɛ lar ɛ jɛn ɣöö riɛk tia tuɔɔk kä kɔn kɔn Nuäär ti bɛ kɔn muc kɛ buar di̱t ti thil kä tëkdan i̱ wän. Kömi ji̱n i̱ guic jɛ kä South Sudan biak mal i̱ ciöt ji̱ thɛ rial biak mal gaat kä nyaatdä mɛn gɔaa. Mi ji̱n i̱ guic jɛ kä South Sudan ca kɔn cak ciöt ɛ Nuäär ɛ ja̱a̱ŋ te kɔn mi cual i̱ Nuäär wäw. Ca South Sudan cieŋ kä politician kä diaal. Jɛn ciöt i̱ cual kɛ jɛ. Mi ji̱n i̱ bi ro̱l bunyni. Ca kɔn ben cak ciötdɛ nɛy ti cual i̱ bär i̱ rɔm kɛn i̱ gaatkiɛn kɛ cäŋ nɛ kɔn kɛ. Thil mi bi raan ri̱t raa lar i̱ ɣöö ram ɛn i̱ gaatkä. Guɛcɛ ɣä buɔr thiak thiak tɔ̱ thiak rɛy dhɔaar Nuäär ni wal. Kɛn ciöt tɔ̱ mi ku raan i̱ cär kä ruaadɛ car nuŋ. Ciöt thiak thiak yɛ tɔ̱ ni Nuäär wäwni. Kɛn nɛy rɔm kɛn i̱ gaatkiɛn. A do̱r nakɛ rɔm ni gaatkɔ. Kuanɛ buɔr kɛ lɛ nɛn. Buɔr ni di̱t i̱ kɔn kɛ cuɛ rɔ̱dan kɔn do̱r i̱ cual i̱ Nuäär mi thil kä kɔn wän. Nɛ mɛn nɛ Kuɔth Nhial go̱o̱rɛ car wi̱c mi gɔaa. Ɛ thuɔ̱k warɛga, warɛdan ni kun cärɛ mëë ci bärɛ lat ni ɣöö bi nɛy kɛ riɔ̱k kɛ ɣöö bärɛ ni kɛn kɛ kuäär. Cä lɛ cäŋ mi dee piny cua bak ila mak kɛn i̱ yɛ ci cäŋ a bak ca yɛ mak ci mari ŋu ca bɛl a mak ɔ. Bärɛ ŋu ca kɛ lɛ mak kɛ jɛ mɔni. Kä yɔ mi ci nɛɛkiɛn ɛ nɛn bikɛ nɛɛkiɛn wä luny kɛ nɛɛkiɛn lɛn mi jiääk bikɛ lar ɣöö cikɛ kɔn kä bi gaat Nuääri man ni kɛ kɛ. Ɛ bikɛ lar ɣöö mɛ lat kɛ bärɔ ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Yɛr gat ruac ci lat ɛ thuɔ̱k. Ɛn ɣöö thuɔ̱k kɔn gaat ji̱ keny. Kɔn ba bä kɔn ji̱ keny. Kiɛ kɔn gaat Ki̱i̱r. Ala gat Ki̱i̱r in di̱i̱t. Nɛmɛ bɛ kɔn no̱ŋ kueth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Nuäärä kɔ̱kiɛn. Kueth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bɛ kɔn no̱ŋ bar del del. Ti ci bi jiɛɛn kɔn ran. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö dee kɔn a käp kɛ wi̱c mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ riɛk ɛmɛ mɛ ci tuɔɔk kä kɔn ni. Ɛ raan ci min jɛn kɛ kuɛndɛ tämɛni. I̱ ci mi gua̱a̱ i̱ cɛ ku ben. Cɛ ŋa̱dan cua yɛn a gua̱a̱mɔni kä larä. A bar. Kä cɛl mi cu yɛn lät kä jɛ cuɛ leny cual ben wi̱i̱ yɛn i̱ yɛ bä yɛn i̱ tekä larä. Kä kɛn i̱ tɛ näk yɛ. Cukɛ na ma̱a̱k kä ber ɛ thäp. Cual ben yɛn i̱ bä yɛn i̱ tekä ber ɛ thäp kä kɛn yɛn ma̱a̱k yɛ kä kɛn ma̱a̱k yɛ tɔ̱nä. Cukɛ na ma̱a̱k kä Gambɛl ni. Cual ben yɛn bä yɛn ji̱ Gambɛl kä ma̱a̱k kɛn yɛ car ŋu yɛn kɔn bar dit ni. Rom gan. Ni rɔŋ mɛn gaatkiɛn. Mɛ moc yɛn kɔn bar dit ni rɛy do̱r mi cual do̱r Nuäärä. Nɛmɛ dee lar ɣöö wec gua̱a̱r. Car ni thi̱n mi cär kɛn mɛn. Car ni thi̱n. Cäŋɛ pay nɛ kɔn bul gua̱a̱mɛ. Kä ma dhuria cua nɛ kɔn bɔl i̱ duel. Cua kɛ bul cua cuɔth na luaak Kuɔth. Kɛn i̱ dee cuɛ luaak Kuɔth thil mi ca la̱t kɛ. Kɛn i̱ dee bol na thil mi a la̱t riɛŋ ci jɛn kɛn kɛn caŋ nɛni. Ŋu moc yɛn kɔn kɛ buarä. Ŋu no̱ŋ yɛn kɔn buarä di̱t ɔni ti ci bi jiɛn kɔn ran. Yɛr gat dee cä mat kɛ ji̱. Dee lar in wen i̱ diaal kui̱ thil pec ci kɔn ɛ go̱r kä group dan. Ɛ jɛ riɛtdɛ. Ɛn ma ma mual diaal kä community da. Mëë ran thil pec thi̱n la rɔɔda wuɔc thi̱n. Group ni kɔ diaal tiɛn i̱ ma nɛy kɛ nɛ thil pec kɔ nɛ thil pec kɔ tekɛ community kɛ ja̱ŋkiɛn. Kɛ kɛn cikɛ jɔɔc kɛ ja̱ŋ. Ɛmɛ nɛy ti la nɛ kɔn ben walom tini. Ni a dhɔl gat in kä mi yɛ lɔcdä kä mi yɛ ta̱a̱ bo̱r jiök in te kä Africa in te kä South Sudan. Gambɛl mɔ te a raan dee nyɔk a näk thi̱n lan yɛ la thuɔ̱k. Cä liaŋ ni gat te kä South Sudan ca raan dee nyɔk a näk thi̱n ɛ cɛ dee tuɔɔk. Kɔn i̱ di nyuɔ̱n nyuɔ̱n kɔn ciɛn i̱ den a yi̱k ciɛ mar puɔl yɛn a lɔ̱ŋ. Ko̱ kä ni näk na kɛ dhɔl nyin tiani ce̱tkɛ yɛ. Ram mi la yia gɔny dee yɛn kɔn näk ni jɛ mi lat yɛn ɛmɛni. Ram mi ŋäc jɛn ɛ thok dee la ja̱ naŋ ɛ jɛ ram la na go̱r bär kuanɛ naŋ ɛ jɛ. Bia bä rɛ kulɛ jiök jɔɔt. Jɛn bi Gambɛl dualni. Lar yɛn dhɔl kɔn i̱ ciɛ lar ɣöö kɛ yɛn gaatdɛ. Ram mi ŋäc yɛn ɛ jɛn jɛ ben ɛ thol la lar ɛn ɣöö ŋaŋni cä kɛ nɛn ɛ kuanɛ näk ni jɛ. Bia Gambɛl ɛ dun ɛn bɛ wä cɛr. Kɛ ɣöö känɛ mä tuɔɔk ambulance ca kulɛ näk kädi. Mi la jiɛn kä lar ca kulɛ näk kädi. Ca kɔn kulɛ näk puɔl in dhidi kä Yi̱tɛŋ kɛnɛ Gambɛl. Ŋu moc yɛn kɔn buar dit ni. Cä thuɔ̱k thi̱n ni mɛni. Matdɛ ni thok dee riet kä gaatkä ti ci ruac ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛn dun gaatkä. Ɛ kuäär malä puɔth yɛ. Ɛn tiɛɛkɛ ram mi ciɛ yɔ̱t kä ciaŋ. Ca lat ɣöö ja̱ŋ diaal a ja̱ŋ ŋɔk i̱ cikɛ ben ciɛ wecdan ni kɛnɛ bä lim ni kɛɛliw nɛy ti kuɔr. Ni ɛ pan ciɛ cikɛ ma yɔ̱t wa ci kɛn gɔ̱ ŋa̱c ma gua̱a̱t tä gat thi̱n ma gua̱a̱t tä ɣɔk thi̱n. Diɛ kula rin ciɛ ma diaal tekɛ dɔm pan ram ɛ yɔ̱t i̱ tiɛɛkɛ Malaysia. A wee a tal puɔ̱nikun ɣɔn pan cakɛ jäk. Ɛ jɛn gök jäŋä mëë cia nɛn ma bi bä ra̱w ni kä Facebook. Nɛ kɛ tuacdɛ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ŋɔk ɛ tɔ̱ kɛ cɛy-tan. Kä cɛl mi bɛl Baibol mɛ, Baibol mɛ jɛ la ka̱m mäni jɛ la mut cueetdä mɔ te rɛy ɣɔaa mɛ kɛɛliw. Baibol nɛ mɛ jɛ la mut cueetdä mɔ cɛl ɛ gua̱n tɛɛr gɔl. Ŋa̱c jiɛ bi rom kɛ ji̱ tɛɛr diaal. La ja yuɔth raar kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Jɛn Baibol. Cieŋ mɛ ci wut dee paraw wut mi cuali Luel Kuäär cɛ raw kä Facebook. Mut dee la ja wirɛ nɛnɛ. Cɛ wä ram lo̱ŋ mal. Ba kɔn la̱t kɛnɛ jɛ. Ɛn kɛn mi nɛ rɛy tɛk gatdɛ kɛn tɛk gatdɛ diaal ɣöö dee wut inyuɔl lɛtdɛ. Nɛnɛ jɛ kɛ Luel Kuäär. Kä ci kɔn jiök kɔn ji̱ media diaal. Kuäär te kä America. Ti kä Canada. Ti kä Australia, ti kä Europe, ti kä Africa kɛɛliw. Ci ji̱dɛ nɛn. Cɛ kɔn nyuɔ̱th ji̱dɛ wun in gua̱a̱th te ji̱ jɛ di̱i̱t kɛ ɣöö thilɛ mi carɛ carɛ kuän kä ruaadɛ kuän mi cam. Ci kɔn ji̱dɛ mi di̱i̱t ci tuuny ci kɔn nɛn. Thilɛ gua̱a̱th yɛn ɛ ko̱r cɛy-tan. Kɛ ji̱ jɛ di̱i̱t ka̱n mi nɛn gök. Kä gök cɛy-tan. Ɛn mi cɛ nɛn ɛ cɛ ji̱dɛ nɛ mɔ cɛ nyuɔ̱th kɔn ji̱ media. Cuɛ jiɛɛn, cuɛ kɔn nyɔk nyuɔ̱th jɔkdɛ cɛ wä ram go̱r ɣöö bi jɔkdɛ nɛn lɛn jɛlɛ nɛn. Ɛ jɛn tukdä köö bä cɛy-tan ɛn ɛ liak rɔɔdɛ kä media. Ɛ jɛn tukdä köö bä cɛy-tan ɛn ɛ liak rɔɔdɛ kä media. Kukɛ la buɔr di̱t ti tɛti. Ɛ la wut mi cual i̱ cäŋ. Jɛn kɛ gua̱nan i̱ ki̱i̱r. Jɛn kɛ ki̱i̱r. Ɛ nyuth ki̱i̱r ɣöö bä dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä rɔ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛn jɛ kɛ ciaŋ. Jɛn kɛ gua̱ndan. Ɛ la kɛ puɔ̱nydɛ kɛnɛ pek. Ca ka jol kɛ kɛ. Nɛ kɔn nhial tɛn gɔŋ. Ɛ cäŋ di wi̱i̱ mut indan di riɛw ni ɛ puɔ̱nydu yɛn nɛ ku tɔ kɛɛl ji̱ tɔn. Ci bi riɛw ni ɛ ciaŋ bar ciaŋ ka. Kɛ ki̱i̱r. Mi jɔk i̱ guic. Gatdɛ mi ca ma cok ɛ nɛy diaal. Bɛ gatdɛ guic. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dee ji̱ lo̱k ɛ nɛy diaal ɛ nɛy kun diaal i̱ rɔ mat kä ɣöö kɛn bi ka ji̱ yio̱o̱ni. Duundɛ ɣöö Kuoth ɛ ca gɛ kɛn ɛ ji̱ lo̱k. Ɛ la Kuoth ɛ la tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö mi ŋuɔ̱n wääri kɛ mi ruac kɛ walɛ canɛ cäŋ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ kɛɛl cop. Kä pay in ŋuandiɛn. Kä tëë ji̱ ni ŋuandä kɛn cäŋ mɛ cop kä kɔn. Kiɛl inan kɛ yiey tëë ci li̱w. Thilɛ la rɛy ri̱n i̱ Kuɔth i̱ti̱ni. Ciɛ lenydan kɛ yiey tëë kɔn tëë ci li̱w. Ɛn i̱ kua̱c luaac Kuɔth Nhial kɛ ɣöö cɛ rial kä ni̱n ku ŋot kɛn. Jɛn bi Kuoth la tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö cɛ ni̱n tɔ̱ cɛ kɛ rial kä kɛ kui̱du. Jɛn ɛ la̱r kɔn gat ci kä cual i̱ duany gɛkä wi̱cdan a te cuŋ.